Djentis, kel post li é Jacinto Santos pa Onda Amarela fla ki Jacinto Santos explica aos cabo-verdianos como que ele entrou na Câmara pobre e saiu como um dos mais ricos de Cabo Verde. Kel otu li é Maica Lobo ki sta li ki sa speradu na Cabo Verde, N ta dizeja-l boa viajen pa Maica ba responde la na Cabo Verde. Sobri uns bens mobiliária i ten otus kuza ki N ka vale a pena N papia di si ni ki son di milhons pa Maica Lobo ba risponde na Kabu Verdi pa rizolve es prublema di un enprezáriu i Maica ka Maica ka sa ta ba Kabu Verdi. Nton Jacinto Santos faze un post kel li la li nhos olha li nhos odja. Jacinto Santos considera Maica Lobo, Daniel Nunes e Lobo, Maica Lobo, uma figura importante do MPD e um lutador incansável pela liberdade e democracia. Ta fladu si, bu ta fla-m ku kenha ki bu ta anda, N ta fla-u kenha bo é. Jacinto Santos ku Maica Lobo é kabesa djuntadu. Pur kauza kuandu bu ta faze un analogia di un di un omen ki bu ta fla-m pamodi el é inkansável pa liberdadi i dimokrasia, signifika ki ta fala txeu. Bo go pensa kuze ki N fla-u. Jacinto Santos entra pobri, Jacinto Santos sai riku. Kenha ki ta prova-m u kontráriu li? Maica Lobo, nhu ba Kabu Verdi. Pamodi nhos ta speradu la Kabu Verdi. Nton, tankiu, tankiu, nhos konpartilha. So pa N faze nhos pensa, uza neurónimu. Tankiu, tankiu, Deus ku nos. Txau.